12 ортчиз, ортчоз 15. Аръёс кошко, нош тон огнад. Бырем мортэ нокин уг вить, ож тылпушкы быриз солдат. Николай Байтеряковлэсь «Огъён кышномурт» кылбурзэ перинатальной центрысь Ирина Перевозчикова лыдӟе. Акцие келям ужзы туала но Быдӟым ожысь видеоен узырмытэмын. Ож али но мынэ, ми нуналлы быдэ адями улон понна нюръяськиськом, верало кадь роликысь суредъёс. Кылбур синкылиозь мылкыдъёсты бугыртэ. Озьы бере, «Стихи Победы» акциын йӧскалык лыдӟиськонниен пуктэм ужпум быдэстэмын. Тау карыса вань врачъёслы, медицинаен ужасьёслы. Малы ке шуоно, туж ӵемысь соос кылё кадр сьӧры. И вот милям потэ вал соосты огшоры возьматыны. Макем вот, кинъёс асьмелэн ужало, и огъя акциямылэн милям сыӵе вот, шуом, миссия, зэмзэ вот, со медицинаен ужасьёслы бадӟым тау кылъёсмес вераны. Пересьмем топольёс куашето, гурт вадьсын лобало ӵук тылъёс, нош аръёс ворттӥсь вал кадь дырто, выльёсы ӝутӥсько вож садъёс. Библиоуе ортчем акци улсын 30 пала кылбуръёс лыдъямын вал. Пыриськизы Ижкарысь ваньмыз сямен больницаос. Кылбуръёсын ӵош чеберлыко произведениосысь люкетъёс но чузъяськизы. Вормон вуиз, эшъёс, вормон, война быриз. Боецъёс такем бадӟым шумпотонэз кин кызьы быгатӥз возьматӥзы. Ура! Ура! Ньылон тыр кесясько соос. Йырсэс вылӥе лэзьяло, ӟыгыръясько, тэтчало, экто. Лыдӟиськоннилэн туж аспӧртэмлыко тау карон акциез пӧрмиз шуыны луоз. Со герӟаны, со вылысь поттыны быгатӥз фронтъёсын, госпитальёсын асьсэды жалятэк ужам эмчиосты но туала врачъёсты, эмсузэръёсты. Ӵапак та сярысь верало роликъёс улэ кельтэм малпан-мылкыдъёс, дунъетъёс. Быземъёслы вожъяськыса уд мыны тон мукет юртэ. Кин ке сюлмад ке пырасал, со валасал малпанъёстэ. 12 ортчиз, уг ву солдат, нош сюлэмысь уг ышы со. Соин ик, дыр, туннэ огнад, нош кӧня мурт учке мусо. Всё ждёшь его, и жизнь так минет. Давно закончилась война, давно на волосы пал иней, а ты одна, одна, одна. И словно камень похоронен. Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Твердят то шёпотом, то громко.